Halo, Bet. Apa, Wir? Ngopi lah. Ayolah. Emang lagi iseng banget ini gua. Ayo kita aja berdua. Bocah pada tidur kali kayak gini mah. Cet, masa berdua doang? Kayak homo. Ajak bocah lah. Iman ke, siapa ke? Ateng, Pejot, ngopi sekalian mabar. Ngopi di mana nih, Ah? Di rumah Ateng aja, jangan jauh-jauh. Ya udah, ntar 5 menit lagi gua OTW ya. Gue nunggu di mana nih? Tunggu di depan rumah men. Jangan lama-lama lu. Ya udah, sip. Set, gua kali ini sama nih. Mandi dulu kali ya, bergantungan dikit. Udah, mendingan gua. One hour later. Lama amat ya, Abed. Udah jam berapa ini? Bocah ngaret banget. Woi, ayolah. Bengong aja lagi, nggak menjorok kali. Lama banget lu, Bet. Ayolah, mandi dulu dikit udah ganteng. Duh ya, marah aja lagi. Pakai sendal lu, no. Bulan, kemudian kopi no, apa nyeduh kopi kali. Sok, ayolah kita mabar. Ayo nih gue mau login. Udah login buruan. Kalian nungguin Ateng bikin kopi lama banget. Bibir gua sampai kering, buset dah. Set, punya gua lama banget ini. Maju. Woi, gua nyeduh kopi manis buatan Teh Maya nih. Buset, lama amat lu nyeduh kopi. Buset, lu udah mabar aja ini. Emang lu punya ML itu ada, ngajakin kan, mabar sama gua. Kan gua pengen nimbrung ini. Bisa aja main lu ah. Ajak ngopi gua dulu dong. Ntar dulu, ngopi dulu dikit. Manisnya nih kopi. Nikmat. Enak kagak? Gurih pikiran lu. Buset dong. Si Basi tolol banget. Sololot makin anak, dia kata PSAI kali. Emang bocah tolol lu. Aduh, namanya juga baru belajar. Takut dikit. Aduh. Lu kalau belajar mah di rumah, jangan main ML, pinter. Udah lu ngikutin gua aja nih. Ya, ayo. Assalamualaikum. Ayo. Salam. Buset tong, lama amat lu. Gua mau mabar dari tadi nih, sampai kalah mulu nungguin lu doang. Bintang lu pada turun dari bumi nih, gelap kelip. Kalah mulu ini main. Buset dah. Parah emang lu dia pada ah lu. Lama banget. Set, kopi tinggal dikit amat ini. Set, gua buat ini ngopi sore-sore. Ayo, ajak gua, Pak. Gua tengin nih. Ayo Bet lah, tengin gua. Main sama Basi kalah mulu gua, turun mulu. Hidung lagi. Disuruh make MM. Make balmon. Buset. Aduh, kalah ini kayaknya. Bang, lu main apaan, Bang? Buset, bocah mulutnya bau amat ini. Di rumahnya dikasih makan apa nih ini dia? Ampun dah. Hidup gini amat ya. Punya dedemenan atuh, ditinggal nikah gua. Hidup. Ah, kalah mulu nih dah, gua capek mau sama lu, Bet. Nggak pernah menang. Orang hancur mulu, sama aja. Mendingan sama warang basi pakai rana ngelot. Gua kata mau GG kali. Tadi gua asik game lagi. Tadi mah gua bercanda doang ini mainnya. Main bercanda. Aduh. Udah. Pusing gua. Aduh. Apa nih? Bocah apa itu? Mana? Itu bocah apa? Iya, bengong aja. Apa itu bocah? Apa sih? Kenapa bengong aja, ntar kesambet tuh. Lu tinggal kawin ya sama cewek lu. Ya Allah, mana dedemenan atu-atunya lagi. Buset sih, malah kemarin gua lihat dedemenan si Dion nyebar undangan. Buset, kasihannya. Makanya, Yon, udah Yon, jangan dipikirin cewek begitu mah. Masih banyak cewek yang lain. Kan cewek di dunia ini ada banyak, Yon. 1 banding 1000. Anjay. Bucet bocah, pada bekia-kia baik nih. Gua kentutin ah. Buset, repet tai. Lama. Baik, gua ada teh. Kok teh? Weh, gua ada kopi manis teh buatan Maya nih. Yeah. Lihat di aja. Action. Buset, jerepet tai anjing.